A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. A'hneiv haic yaac laengz zingh mbuo yietc zungv mienh muoz-doic dongh mbuo guangc jienv ziangh hoc daaih caux jienv yie mbuo yiem naaiv. Tov Ziouv ganh ceix ninh nyei baengh orn njiec taux mbuo nyei hmuangv doic, bun mbuo wangc siangx nyei zoux gong lo haaix, dorh guaav fun lo haaix, maaih Ziouv nyei qaqv orqc. Ih hnoi oix gorngv taux deix ndau waac, mbuo mienh naaic maaih i nyungc jauv. Mv gunv haaix nyungc yaac baac, ninh maaih i nyungc bun mbuo dingc, bun mbuo ginv gorngv mbuo oix gan haaix bung mingh fai oix yangh haaix norm dorngx oc. Mv baac jaa-ndaangc mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo gorngv joux mbuo mienh nyei waac. Mbuo mienh gorngv kung, mbuo muoqv ga'naaiv kung fai zaanv fai huh fai ndongh fai, mbuo yiem muoqv ninh king mingh nor, ninh mv zeiz kung oc. Kung nor bun cing gorngv ga'naaiv yiem gu'nyuoz zaanv, yiem gu'nyuoz huh fai yiem gu'nyuoz ndongh, ninh liouc cuotv daaih naaic mbuo gorngv kung. Muoqv zuqc kung mi'aqv. Se gorngv muoqv zuqc waac wuom kung nor bun cing gorngv wuom cuotv daaih. Muoqv zuqc ndau waac hmei ndongh kung nor, bun cing gorngv ninh king ga'ndiev ndau mingh, ninh kung, ninh liouc cuotv daaih, mbuo gorngv kung oc. Maaih deix ninh king nyei mv baac se ninh mv kung hnangv nor nor. Naaiv se benx mbuo mienh nyei waac oc. Maaih deix fu'jueiv ninh mbuo bun maiv nangc cing gorngv kung fai king se maaih haaix nyungc oc, ninh mbuo daaih zorpc jienv longx hnangv naaiv nor, mbuo gorngv taux deix nyungc jauv. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx nzung ndaangc liuz, dangh mbuo maanc aengx daux nqaang daaih gorngv taux mbuo ih hnoi nyei jauv oc. Tin-Hungh za'gengh korv-lienh mbuo lungh ndiev mienh, cingx-baaix ninh nyei ndoh Dorn Yesu daaih taaih mbuo zuiz, weic Ziouv hnamv mbuo zuiz-mienh. Ziouv yaac zuqc dingc daaih yiem mbuo ziepc nzaangc jaax. Ziouv gorngv zuqc liouh ninh nyei buoz-nziaamv, weic zuqc mbuo nzuonx duqv benx Ziouv nyei naamh nyouz. Taux da'faam hnoi Yesu ninh aengx nangh daaih, Ziouv ninh yaac gorngv oix zuqc duqv njoux. Se gorngv mbuo sienx, mbuo ziouc duqv yietc liuz maengc. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux mbuo mienh nyei maengc zanc-zanc maaih jauv maaih sic bun mbuo oix zuqc dingc. Dingc gorngv mbuo oix zoux nyei fai mv zoux. Se gorngv mbuo yangh jienv jauv mingh nyei ziangh hoc taux ndaamv-jauv mbuo haiz kouv, mbuo haiz aengx oix mingh nyei fai oix daaux nqaang. Mbuo zoux gau gong mbuo haiz kouv aqv, mbuo aengx oix zoux jienv mingh fai mv zoux aqv. Naaiv se maaih i diuc jauv dongh mbuo oix zuqc ginv. Mbuo sienx caux mv sienx, naaiv se haih maaih i nyungc hnangv. Ninh mv haih maaih gorngv sienx deix mv sienx deix. Naaiv se dauh dorngx maiv sienx mi'aqv. Mbuo sienx nyei mienh se bun cing gorngv mbuo zuqc bungx dingc hnyouv, mbuo nyei daamv naaic dingc nyei. Mv gunv maaih haaix nyungc sic gamh nziex mv baac mbuo zoux jienv mingh. Naaiv se mbuo sienx dingc liuz mbuo hungx jienv wuov ndaangc mingh. Mv baac se gorngv mbuo gamh nziex liuz mbuo mv sienx, bun cing gorngv naaiv mbuo ziouc se ginv dongh waac mv zoux nyei wuov bung jauv. Mbuo jiez sin daaih souv jienv nyei ziangh hoc, mbuo oix borngz taux hingh fai mbuo sueih ninh aqv, bun ninh ganh suei mi'aqv fai hnangv daaih nor zoux. Maaih deix jauv zaqc, maaih deix jauv njuotv. Mv gunv mbuo ndongc haaix nyei oix fai mv oix fai maaih ziex nyungc sic nyei, mv baac mbuo oix zuqc dingc gorngv aqc nyei yaac mingh fai mv mingh aqv. Naaiv mbuo ganh dingc cuotv daaih. Se gorngv mbuo mv gaengh duqv zoux haaix nyungc nor, mbuo ziouc mv haih maaih haaix nyungc. Nyungc baav naaic mbuo yiem hnyouv hnamv, yiem hnyouv funx, mv baac da'faanh mbuo mv duqv dongz buoz, mbuo mv gaengh duqv zoux haaix nyungc ga'naaiv nor, mbuo yaac mv haih buatc haaix nyungc ga'naaiv, weic zuqc mbuo mv gaengh duqv zoux. Se gorngv mbuo saaix tiux nyei ziangh hoc, mbuo zuqc dingc hnyouv gorngv yie tiux taux dorngx fai yie la'guaih njiec dangh hnangv fai, naaiv yiem mbuo dingc. Dauh dauh mienh oix zuqc maaih zuangx ndaangc, oix zuqc maaih haaz nyim ndaangc, oix zuqc maaih njiec buonv ndaangc nqa'haav cingx daaih duqv siou. Naaiv mbuo mienh oix zuqc maaih i nyungc zoux, mv zeiz zoux yietc nyungc ziouc baac mi'aqv, mv zeiz orqc. Mbuo ndongc haaix kouv mbuo yaac zuqc diev jienv, oix zuqc pienx jienv, longc noic, longc qaqv, longc za'eix, dongh mbuo maaih nyei mbuo longc taux nzengc, longc dangh bun ninh jiex taux duqv nzengc mingh. Mbuo mienh nyei maengc naaic mbuo kungx haih maaih oix borngz taux hingh, mv laengz nyiemc suei, fai sueih binc aqv. Suei gau zungv hiuv duqv hnangv daaih nor suei aqv, mbuo ziang wuov bun ninh hnangv nor, la'guaih tor jienv mingh hnangv. Mbuo mienh naaic se gorngv mbuo jaa kouv, mbuo diev mbuo yaac jaa gauh maaih noic. Mbuo maaih noic daaih zoux bun mbuo bieqc hnyouv mbuo ganh, bieqc hnyouv mienh. Mbuo haih goux mbuo ganh, haih gunv duqv mbuo ganh. Mbuo haih gunv duqv sic, mbuo haih gunv duqv gong. Nyungc-nyungc mbuo haih mangc, mbuo ganh oix zuqc hoqc bun mbuo ganh haih dingc hnyouv gorngv hnangv haaix nor zoux, zoux haaix nyungc. Kouv naanc fai ziex nyungc longx haic nyei jaa-sic, haih ceix mbuo nyei maengc nyei. Mv baac se gorngv mbuo njien-youh nyei mbuo mv zuqc kouv, mv maaih haaix nyungc hoic duqv zuqc mbuo nor, mbuo gauh maiv haih maaih cong-mengh fai gauh mv haih maaih noic borngz taux yiem naaiv seix zaangc nyei jauv. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo gorngv, oix zuqc longc ninh njang-laangc nyei qaqv bun meih mbuo yiem nyungc-nyungc sic maaih qaqv henv jiez daaih. Meih mbuo ziouc maaih noic diev duqv maanc sic yaac njien-youh nyei. Mbuo oix zuqc longc fai oix zuqc tov Tin-Hungh longc ninh njang-laangc bun nyei qaqv bun mbuo yiem nyungc-nyungc sic henv jiez daaih. Nyungc-nyungc sic se bun cing gorngv mv cih cuotv yietc nyungc, haaix nyungc yaac zeiz, haaix nyungc yaac baac, mbuo funx nzoih nzengc daaih. Mbuo zuqc yiem deix yietc zungv maanc sic maaih noic. Meih oix zuqc dingc gorngv, ih hnoi yie zoux nyei fai yie mv zoux? Aav dangh yie nyanc nyei fai yie mv nyanc? Yie oix longc mv nyungc nyei fai yie mv longc? Mbuo mienh nyei maengc oix zuqc hiuv duqv gorngv mbuo zanc-zanc oix zuqc maaih ginv i nyungc jauv nyei. Mbuo sienx nyei jauv, mbuo hnamv nyei jauv, mbuo nyei ziangh maengc nyei jauv, mbuo yaac oix zuqc ginv. Mv hiuv gorngv meih ginv haaix nyungc fai? Ging-Sou gorngv duqv mengh nyei gorngv taux yiem naaiv lungh ndiev maaih i nyungc jauv. Maaih i diuh jauv dongh wuov mbuo dauh dauh mienh oix zuqc ginv yangh. Meih mv haih yangh mbu'ndongx mingh. Yangh mbu'ndongx naaic hnangv mbuo loz-hnoi mienh mbuo nzaeng mbaih fai nzangh dorn. Maaih jieqv zaux mbuo caaiv mv bung mv norm, maaih jieqv zaux mbuo caaiv mv bung mv norm. Jiez gorn naaiv nziex meih haih mingh nyei, mv baac se gorngv mingh dangh lauh deix, mingh dangh ndo deix, meih haih caaiv duqv nyei fai? Meih oix zuqc ginv gorngv meih cau haaix jieqv zaux cuotv daaih liuz yiem zunv bung mingh. Mbuo mv haih hnangv nor i bung zungv caaiv jienv mingh, nzaeng jienv mingh taux ndaaih mbu'ndongx fai ndaaih nyei wuov ngaanc maengx. Se gorngv hnangv nor meih ziouc haih ndortv. Zoux haaix nyungc mbuo za'gengh oix zuqc zoux hietv hnyouv nyei zoux, zoux taux ziangx, zoux taux bun ninh longc duqv, zoux taux bun ninh za'gengh taux dorngx mingh, mv zeiz zoux daaih ba'gaang ba'gaaix nyei. Mbuo mienh nyei hnyouv naaic mbuo zuqc bun mbuo nyei hnyouv wuonv. Ziouv Yesu ganh gorngv, ninh gorngv heuc mbuo oix zuqc ginv bieqc hepc wuov dauh gaengh. Zoux haaix nyungc ga'naaiv zuqc bieqc hepc wuov dauh gaengh? Da'faanh jauv hepc aqc duqv mingh zeiz nyei saah? Ih zanc mbuo yiem Jaav-Zei Guoqv nyei mienh muoz-doic, fai mbuo yiem domh ziuh Zong-Guoqv nyei mienh, mbuo faaux mbong, fai yiem Janx-Laauv deic yaac maaih, Janx-Taiv deic yaac maaih, hnamv daaih mbuo ziex norm guoqv mbuo maaih jauv hepc nyei jauv, dongh mbuo zaangv cie-dorn mingh zungv aqc duqv mv haih mingh. Zaangv jiex nyei ziangh hoc za'gengh gamh nziev haic, juiz yaac juiz, jiex yaac camv, jauv yaac mbiaangc. Liuz ndau za'gengh juiz aqc mbuo nyei zorng, mbuo nyei deix geh naaic da'faanh ninh juiz nyei. Ca'bouc ndortv norm daaih mangc jienv wuov ndiev, njangx jienv njiec hnangv, gamh nziev haic nyei. Mv baac hepc wuov dauh gaengh ninh dorh mbuo mingh taux mbuo nyei biauv zeiz nyei fai? Se gorngv mbuo gorngv taux mbuo zanc-zanc yangh nyei jauv, mbuo yangh jauv fai mbuo zaangv cie fai mbuo mingh duqv taux mbuo nyei jauv, se gorngv mbuo kungx gan domh jauv se yiem mungv mingh mv taux mbuo nyei dorngx. Hepc nyei jauv, hepc nyei gaengh aqc duqv mingh. Dorh ga'naaiv hlo yaac jiex mv mingh. Maaih haaix nyungc mbuo oix dorh gan sin mingh yaac mingh mv duqv. Mv baac Ziouv Yesu gorngv, oix zuqc bieqc hepc wuov dauh gaengh, weic zuqc dorh mienh mingh zuqc mietc wuov dauh gaengh jangv nyei, jauv yaac kuh yangh nyei. Yangh wuov diuh jauv nyei mienh camv haic. Mv baac bieqc mingh duqv yietc liuz nyei maengc wuov dauh gaengh se hepc nyei, yaac aqc duqv yangh. Lorz buatc wuov diuh jauv nyei mienh yaac zoqc. Mienh muoz-doic aac, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv hepc wuov dauh gaengh dorh mbuo mingh taux haaix, jangv wuov dauh gaengh dorh mbuo mingh taux haaix. Ninh yaac gorngv taux gorngv, yiem ndaamv-jauv nyei ziangh hoc hepc wuov dauh gaengh se aqc duqv mingh, lorz buatc nyei mienh yaac zoqc. Mv baac mbuo mingh taux wuov se duqv yietc liuz nyei maengc, se dongh hepc wuov dauh gaengh aqc duqv mingh nyei. Dongh ziex dauh maaih deix mienh gorngv, mbuo sienx naaic gengh se ndongc naaic aqc duqv gan. La'baaih hnoi yaac mv duqv mingh zoux gong, oix zoux deix haaix nyungc yaac gorngv zoux mv duqv. Ninh mbuo oix yangh jangv nyei wuov dauh gaengh. Jangv wuov dauh gaengh ninh gorngv kuh yangh nyei. Yangh wuov diuh jauv nyei mienh yaac camv. Mv zeiz gorngv camv deix hnangv, camv haic. Mv baac mingh wuov diuh jauv nyei mienh mingh taux wuov se benx haaix nyungc? Ninh gorngv, weic zuqc dorh mienh mingh zuqc mietc wuov dauh gaengh jangv nyei, bun cing gorngv mbuo gan dauh gaengh mingh nor, mingh taux zuqc mietc nyei dorngx, zuqc mietc nyei jauv zuov jienv mbuo. Hnangv nor mbuo ganh zuqc ginv gorngv, mv gunv ndaamv-jauv kouv deix, mv gunv ndaamv-jauv naanh deix, mv gunv ndaamv-jauv mbuo dorh haaix nyungc mingh mv camv, mbuo doix ga'naaiv dorh mingh mv duqv, mv baac da'faanh mingh taux wuov, mbuo duqv njien-youh, duqv yietc liuz nyei maengc, mbuo yietc liuz yiem wuov. Mv baac ndaamv-jauv naaic bun cing gorngv, mbuo yangh jauv naaic mbuo mv haih yietc liuz yangh zeiz nyei saah? Mbuo yangh jauv naaic mbuo yangh dangh baav hnangv, yangh taux dorngx mbuo dingh njiec mi'aqv. Hnangv naaic meih oix mangc gorngv, mbuo douh mbienc, douh kuh yangh nyei jauv kuh yangh mv baac mingh taux dorngx zuqc mietc. Mbuo oix hnangv nor fai? Fai mbuo oix ginv ndau wuov, ndaamv-jauv mv gunv kouv deix, aqc deix, jauv hepc deix, mv baac mingh taux wuov duqv yietc liuz nyei maengc. Ndaamv-jauv kouv nyei mv baac mv zeiz mbuo yiem nyei dorngx. Dauh dauh mienh oix zuqc jiex jauv, mv baac mv zeiz mbuo nyei biauv, mbuo mv yietc liuz yiem wuov. Mbuo zuqc mingh hec wuov dauh gaengh, weic zuqc hec wuov dauh gaengh dorh mbuo mingh kuh yiem nyei dorngx. Jangv wuov dauh gaengh se maaih mienh camv nyei mingh. Oix zoux haaix nyungc yaac duqv nzengc. Oix nziaauc sieqv nziaauc dorn yaac duqv, oix ndouv zinh yaac duqv, oix gorngv haaix nyungc yaac duqv, oix pienx mienh yaac duqv. Da'faanh mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo hnamv duqv cuotv haaix nyungc waaic sic mbuo oix zoux, zoux duqv nzengc, mv maaih haaix dauh haangh mbuo. Meih oix zoux nyei, meih oix ceux nyei, meih gunv zoux, meih gunv ceux. Weic zuqc jangv wuov dauh gaengh naaic meih dorh haaix nyungc mingh yaac duqv, tor jienv haaix nyungc jiex yaac duqv nzengc. Mv baac mbuo zuqc mangc taux yietc liuz dongh wuov mv haih zuqc mietc nyei dorngx. Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, mbuo benx duqv njoux nyei mienh, mbuo nyei m'zing naaic mbuo zuqc cau mangc dongh wuov yiem gu'nguaaic nyei fuqv. Yiem gu'nguaaic nyei caux yiem ga'ndiev baamh gen nyei se maiv fih hnangv. Mbuo ganh oix zuqc ginv. Mbuo ganh oix zuqc hiuv gorngv mingh zaaix fai mbiaauc, duqv yietc liuz nyei fai zuqc mietc nyei. Mv deix i dauh gaengh, mv deix i diuh jauv, koi daaih zuov jienv mbuo nyei yiem mbuo ganh ginv. Yiem mbuo nyei maengc naaiv hnoi-hnoi mbuo mv baac zuqc ginv nyei. Mbuo yiem biauv nyei ziangh hoc mbuo yaac zuqc ginv gorngv mbuo oix zoux haaix nyungc. Yie oix mingh haaix, yie mv mingh haaix. Yie oix zouv haaix nyungc nyanc, yie mv zouv haaix nyungc nyanc. Lungh muonz yie oix bueix nziouv fai oix bueix hmuangx. Lungh ndorm yie oix jiez sin aanx fai jiez sin nziouv. Yie oix zoux haaix nyungc, yie mv zoux haaix nyungc. Liemh mbuo gorngv nyei waac mbuo yaac maaih leiz ginv. Yie oix gorngv haaix nyungc, haaix nyungc yie mv gorngv. Nyungc-nyungc zungv maaih i nyungc. Mbuo mienh nyei sienx fim nyei jauv, mbuo mienh nyei gorn-ndoqv yaac maaih i nyungc. Da'faanh mbuo sienx kaux dongh waac bun mbuo duqv njoux wuov dauh, mbuo se benx hnangv jangx gomv biauv yiem waac la'bieiv gu'nguaaic. La'bieiv-baengh gu'nguaaic mbuo haih gomv duqv biauv, haih longx duqv caa njiec mingh naaic, zoux jienv biauv nor za'gengh wuonv haic. Nziaaux daaih yaac buonc mv mingh, loc cuotv daaih guaatv yaac maiv haih mingh. Mv baac se gorngv mbuo douh mbienc, baangh wuov hungh hec nyei nor, mbuo se hnangv ga'naaiv-hngongx gomv biauv yiem ndor seix-ziou ndui. Seix-ziou nyei gu'nguaaic naaic fong nyei, longx kuotv yaac hec nyei, longx caa lo haaix zoux siepv nyei. Mv baac da'faanh loc cuotv daaih nor ni, loc haih guetv jienv mingh, mbiungc daaih, nziaaux daaih, ninh za'gengh mv maaih dorngx wuonv, weic zuqc ninh mv maaih gorn-ndoqv. Mv baac da'faanh mbuo ginv hepc wuov dauh gaengh, mv gunv ninh aqc deix, mv baac yietc liuz duqv, yaac yiem jienv wuov la'bieiv-baengh gu'nguaaic. Mv gunv mbiungc fai wuom, fai borngz domh nziaaux buonc, biauv yaac mv mbaang, biauv yaac mv zuqc dorh mingh. Maaih deix mienh mbuo juangc yietc norm biauv, mv baac mbuo maaih i dauh ziouv. Maaih dauh sienx Ziouv, maaih dauh sienx ong-taaix. Maaih dauh la'baaix hnoi oix dingh, maaih dauh maiv oix dingh. Maaih dauh oix mingh buoqc zaangc Ziouv, maaih dauh mv hiuv duqv Ziouv se dongh haaix dauh. Mbuo ganh maaih maengc nyei ziangh hoc naaiv bun cing gorngv mbuo maaih ziangh hoc ginv. Ih zanc mbuo ginv haaix nyungc, nqa'haav hingv mbuo ziouc duqv wuov nyungc. Ninh mbuo gorngv taux gorngv, mbuo mienh naaic da'faanh yiem naaiv seix zaangc mbuo sienx nyei jauv mv fih hnangv liuz nor, mbuo ginv nyei jauv naaic, ninh yaac mv fih hnangv. Nqa'haav hingv mbuo duqv nyei jauv yaac mv fih hnangv. Beiv hnangv mbuo ziangh seix zaangc nyei ziangh hoc, maaih dauh mingh zoux leiz-baaix, maaih dauh mv mingh. Maaih dauh mingh gan Ziouv nyei leiz, maaih dauh mv gan. Mbuo yiem naaiv seix zaangc mbuo zungv zoux nyei jauv naaic zungv mv haih dongh diuc jauv, mv haih juangc jauv mingh aqv. Mbuo nyei wuonh mbaeqv fai mbuo nyei nqa'haav hingv wuov seix, mbuo jiex seix liuz mbuo hnangv haaix nor haih juangc jienv yiem, juangc jienv mingh, juangc jienv daaih? Liuz mbuo mingh nyei dorngx yaac mv juangc aqv oc. Ih zanc mbuo yiem naaiv seix zaangc mbuo ginv nyei, dieh hnoi wuov seix mbuo ziouc duqv aqv. Meih oix caux haaix dauh yiem, dongh meih maaih maengc ziangh jienv nyei ziangh hoc, meih ganh oix zuqc ginv. Meih ginv liuz gorngv meih gan wuov dauh, nqa'haav hingv meih yietv daaih njiec ndau, wuov dauh daaih dorh meih mingh. Lungh ndiev yaac mv maaih zienh camv. Zienh camv naaic se mienh ganh zoux daaih hnangv. Za'gengh zien daaih maaih nduqc dauh hnangv, zien nyei nduqc dauh hnangv. Mv baac se aengx maaih yietc dauh cuotv daaih weic nzaeng mbuo mienh. Hnangv nor nor meih ganh ginv aqv, dongh mv deix i dauh. Maaih dauh ninh oix njoux mbuo, maaih dauh ninh hnamv mbuo mienh, ninh ganh zeix mbuo mienh daaih, ninh ganh korv-lienh mbuo yietc liuz korv-lienh, Korv-lienh mienh mv diuc hnyouv za'gengh yietc liuz mv haih nzengc, yietc liuz mv haih jiex, yietc liuz mv haih liuz. Mv baac aengx maaih dauh dongh waac ninh maaih hnyouv oix hoic mbuo mienh, ninh oix zoux doqc mbuo mienh, ninh oix laanh mbuo mienh, mv bun mbuo mienh hiuv duqv waac zeix mbuo daaih wuov dauh Ziouv. Ninh daav nyungc-nyungc za'eix weic dangv mbuo nyei jauv, mv bun mbuo hiuv duqv zien leiz. Se gorngv mbuo ginv ninh yaac duqv nyei. Mbuo ginv liuz ninh nor, nqa'haav hingv, taux ziangh hoc meih nzuonx seix, dongh naaic dauh yaac daaih dorh meih mingh. Weic zuqc ninh maaih i norm dorngx. Ging-Sou gorngv duqv mengh nyei gorngv taux tin-dorngh caux deic nyuoqc. Tin-dorngh se benx njang-laangc nyei dorngx, benx mv maaih hmuangx nyei dorngx, benx mv maaih you-nzauh nyei dorngx, mv maaih wuon-baengc nyei dorngx, mv maaih zuqc daic nyei jauv, mv maaih nzaeng jaax, mv maaih waac-huv, mv maaih nzorng doic nyei jauv, mv maaih la'guaih zoux henh mbienx nyei sic. Nyungc-nyungc cing nzengc, nyungc-nyungc zungv maaih njang-laangc, benx yietc liuz yiem nyei dorngx, dongh waac mienh haaix dauh yiem naaic duqv njien-youh baengh orn nyei yietc liuz yiem naaic siouv Ziouv. Mv baac yiem deic nyuoqc ni, deic nyuoqc Ging-Sou yaac gorngv duqv mengh nyei gorngv, deic nyuoqc se benx maaih douz yietc liuz yiem wuov zieqc jienv. Mv guaax douz ninh maiv haih daic, ninh yaac maiv haih sienc. Yiem naaic yaac maaih gaengh junv lo haaix buangv nzengc, da'gongx mbuo, da'gueix mbuo, da'ngaatc mbuo, ziangh sin buangv nzengc. Ninh mv zeiz gorngv 10 lengh norm, 20 lengh norm, buangv mbuo nyei sin nzengc, gongx jienv mbuo, bun mbuo zungv mv duqv yiem orn dangh. Douz yaac buov jienv mbuo. Yiem wuov se maaih nyiemv nyei qiex, yiem wuov se zuqc ngaatc jienv nyaah diev, yiem wuov se mangc haaix maiv lamh kaux dorngx, douz jaam jienv, gaengh junv yaac ngaatc jienv, yiem mapv maengh mapv hmuangx nyei dorngx, mangc haaix mangc mv tong. Yiem wuov zuqc yietc liuz yietc seix yiem wuov nzauh yiem wuov nyiemv. Naaiv yaac mbuo ginv duqv nyei. Maaih deix mienh gorngv, yie mbuo mv ginv lorqc, nyungc dorngx yie mbuo mv mingh. Zeiz nyei lorqc, mbuo nyei waac mbuo hnangv nor gorngv. Mv baac da'faanh mbuo lorz mv buatc lungh zaangc nyei Ziouv nor, mbuo mingh sienx ga'nyiec nyei, mbuo mingh ziec fai mbuo mingh sipv ga'nyiec nyei naaic, yietc zungv daaih zuqc mingh norm dorngx hnangv. Naaiv se dongh waac zinh ndaangc jiez gorn Ziouv ganh zeix cuotv daaih. Ziouv zeix ziangx tin-dorngh, zeix ziangx fin-mienh. Fin-mienh doix-dekc ninh, oix caangv zoux hlo, oix caangv zueiz ninh nyei weic. Ninh cingx daaih oix zuqc zeix deic nyuoqc daaih liuz, zunc deix Saadaan jiex mienv cuotv mingh, mv bun ninh mbuo yiem tin-dorngh liuz bun ninh mbuo yiem deic nyuoqc. Mv baac dongh mv gaengh taux setv mueiz nyei ziangh hoc ninh mbuo maaih leiz yiem naaiv baamh gen nduov mienh. Ninh mbuo haih nduov duqv mienh gan ninh mbuo. Da'faanh ninh nduov duqv mienh maiv gan Tin-Hungh aqv, mbuo naaic ninh gaux mi'aqv. Nduov duqv mienh mv sienx, nduov duqv mienh mv muangx Ziouv nyei waac, mbuo naaiv ninh hnyouv nqaai mi'aqv. Liuz deix mienh ziouc benx ninh nyei mienh. Nqa'haav hingv taux ziangh hoc meih oix mv oix yaac baac, meih kangv fai maiv kangv yaac baac, ninh dorh meih mingh, meih daaih zuqc mingh. Weic zuqc maaih i norm dorngx bun mbuo nyei wuonh yiem hnangv. Mbuo oix duqv yiem yietc liuz yiem njang-laangc nyei dorngx wuov norm dorngx, fai mbuo oix zuqc mingh yiem wuov hmuangx nyei yietc liuz yiem nyei wuov norm dorngx. I bung zungv yietc liuz yiem, yietc liuz njien-youh caux yietc liuz kouv. Meih ganh oix zuqc ginv. Naaiv meih maaih leiz ginv nyei, Ziouv bun meih maaih leiz ginv. Ziouv maiv haih aapv haaix dauh. Mbuo zungv duqv aapv haaix dauh, zungv maaih mienh haih maiv oix. Se gorngv mbuo aengx aapv dangh ninh mbuo nor, mbuo za'gengh kouv nyei. Weic naaiv Ziouv gorngv meih mbuo ganh oix zuqc ginv. Yie ngaengv gaengh, meih mbuo ganh koi gaengh. Se gorngv mbuo mv koi gaengh, yie yaac mv borngz jienv bieqc. Ziouv ganh hnangv naaic gorngv oc. Mienh muoz-doic, tov Ziouv ganh tengx mbuo, bun mbuo haih dingc mbuo nyei maengc, dingc mbuo nqa'haav hingv mbuo nyei lingh wuonh oix yiem nyei dorngx, dingc mbuo nyei sienx fim nyei jauv, mbuo nyei ziangh maengc nyei jauv, weic mbuo nqa'haav hingv mv zuqc hnamv nzuonx, mv zuqc yiem wuov longc qaqv nyei nyiemv, korv-fiqv haic jiex daaih nyei dongh mbuo mv duqv ginv. Ih zanc meih maaih qangx meih oix zuqc ginv, meih oix zuqc dingc hnyouv oc. Mienh muoz-doic, mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc aqv. Naaic tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo yietc zungv mienh muoz-doic baengh orn nyei yiem oc. Jiex hnoi mbuo aengx buangh jiex. Mbuo se benx Tin-Hungh nzoih daaih nyei mienh. Mbuo yaac benx Tin-Hungh nyei zien sienx naamh nyouz. Mbuo yietc zungv maaih njien-youh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, lomh nzoih ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ceix nyei fuqv. Laengz zingh Ziouv ceix bun yietc zungv cing nyei. Bun jiu-baang maaih za'eix, cing nyaanh caux cing ging, juangc jienv ceix ziangh buoz zaangc dorngx. Yietc zungv jiu-baang juangc jienv fu-sux, lomh nzoih daaih ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Tov mbuo yietc zungv juangc jienv ceng Ziouv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv jiu-baang, zuangx mienh muoz ganh deix zipv Ziouv, bun mbuo haih maiv dungx diuh hnyouv yiem Ziouv. Juangc jienv ceix Ziouv jiu-baang, jiu-baang ziouc haih longx. Mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei baengh orn. Mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei baengh orn. A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc.